Na samym dnie morskiej głębiny, tam gdzie już żadna kotwica nie sięga i którego nigdy nie ogląda oko ludzkie, leży podmorskie królestwo. Różnokolorowe ryby przemykają bezszelestnie pomiędzy konarami drzew kołyszących się leciutko w rytm fal. Setki lat temu, w najgłębszym miejscu krainy, znajdował się pałac królewski o stu bursztynowych komnatach, perłowych posadzkach. I koralowych oknach. Mieszkał w nim stary władca morski wraz ze swymi sześcioma córkami. Każda z syren była piękniejsza od drugiej, ale najwięcej uroku miała w sobie najmłodsza. Oczy jej były jak spienione fale, cera jak najdelikatniejszy piasek, i jak reszta sióstr, miała zgrabny, pokryty łuskami ogon. Nad zamkiem unosiła się błękitna tafla wody, tak przejrzysta, że w bezchmurne dni widać było zachodzące słońce, które wyglądało wtedy jak wielki purpurowy kwiat tulący swe płatki do snu. Najmłodsza Syrenka każdego wieczora zadzierała wysoko główkę, by dostrzec choć trochę tej czerwieni. Godzinami mogła rozmyślać o świecie po drugiej stronie tafli. Znała go tylko z opowieści babki, która znała setki legend o zbłąkanych żeglarzach i zatopionych statkach. Mała Syrenka oddałaby wszystko, by móc to zobaczyć na własne oczy. Chciała choć raz poczuć ciepły promyczek słońca na twarzy, choć raz poczuć zapach kwiatów. Moje dziecko, jak tylko skończysz piętnaście lat, pozwolę ci wypłynąć na powierzchnię. Będziesz wtedy mogła wygrzewać się w słońcu, na portowych skałach i przyglądać się przepływającym okrętom. Musisz tylko trochę jeszcze podrosnąć. Nadszedł wreszcie dzień Piętnastych Urodzin Syrenki. Babka wplotła w jej złote loki sznury pereł i liliowy wianek. Był to najszczęśliwszy moment w życiu dziewczynki. Podpłynęła szybciutko pod powierzchnię i radośnie wynurzyła główkę. Patrzyła prosto w zachodzące słońce, którego promyki łaskotały jej twarz. Teraz słońce wydawało się Małej Syrence jeszcze piękniejsze, niż je sobie wyobrażała. Mieniło się wszystkimi barwami czerwieni, a okalające jej obłoki były jak lody waniliowe. Morze było spokojne, i tylko lekki, wieczorny wiatr marszczył jego tafle. Nagle syrenka ujrzała żaglowiec o śnieżno żaglach i masztach tak wysokich, że zdawały się przebijać niebo. Ze statku dochodziła skoczna muzyka. Gdy nadszedł zmierzch, na statku zrobiło się gwarno i zapaliły się tysiące małych, kolorowych światełek. Zaciekawiona tym wszystkim syrenka podpłynęła bliżej i zajrzała do jednej skajp. Ujrzała tam pięknych ludzi damy strojne w balowe suknie i eleganckich mężczyzn we frakach. Ale największe wrażenie zrobił na niej młody książę o kruczo-czarnych włosach i dużych, bystrych oczach. To właśnie z okazji jego szesnastych urodzin zorganizowano na statku bal. Tuż przed północą wszyscy goście wyszli na pokład i wystrzelono na cześć jubilata setki rakiet, które na parę sekund rozświetliły niebo jaskrawymi barwami, także małej syrence zdawało się, że to wszystkie gwiazdy z nieba spadają. Wtem zerwał się silny wiatr, fale zaczęły się burzyć a z nieba poleciały strugi deszczu. Muzyka ucichła i pogaszono wszystkie latarnie na statku. Burza coraz bardziej przybierała na sile. Żaglowiec uginał się pod ciężarem fal zalewających jego pokład. Co i raz niebo przecinały świetliste błyskawice i wydawało się, że to sam Posejdon, bóg morskich przestworzy, wpadł w straszliwy gniew. Nagle jeden z wysokich masztów nie wytrzymał siły wiatru i przełamując się w pół runął z hukiem. Zakłysał się gwałtownie, przechylił się na bok i zaczął tonąć. Wśród błysku i białych bałwanów rozszalałych fal dało się słyszeć przeraźliwe krzyki tonących ludzi. Nawet mała Syrenka, której nie obcy był żaden sztorm, przestraszyła się nie na żarty. Myślała tylko o tym, jak uratować pięknego księcia. Szukała go i nawoływała. I kiedy wreszcie go znalazła, jego omdlałe ciało targane było we wszystkie strony przez wzbierającą wodę. Chwyciła księcia za ramiona i z trudem popłynęła w kierunku lądu. Złożyła go nieprzytomnego na białym piasku i tuliła czule. Dopiero o świcie chłopiec otworzył oczy, jego policzki nabrały rumieńców, a blade wargi zaróżowiły się. Gdy mała Syrenka ujrzała nadchodzącą grupkę młodych ludzi, przestraszona skryła się za skałami. Jakaś młoda dziewczyna podbiegła do chłopca, gdy ten właśnie wracał do życia. Książę uśmiechnął się do niej z wdzięcznością, myśląc, że to ona uratowała mu życie. Zasmuciła się Syrenka, wskoczyła do wody i popłynęła do swego królestwa. Nie mogła spać ani jeść. Stała się smutna i milcząca. Wciąż myślała tylko o księciu. O zachodzie słońca wypływała na plażę, gdzie ostatni raz widziała chłopca, ale nigdy go tam nie spotkała. Nie mogąc już dłużej skrywać swego żalu, opowiedziała o wszystkim siostrom. Nie smuć się, maleńka, zaraz zobaczysz swego księcia. Złapmy się siostry mocno za ręce i pójdźmy prosto do słońca. Tak też zrobiły. Gdy wynurzyły główki z wody, ujrzały zamek potężny o złoconych kopułach i długich marmurowych schodach prowadzących prosto do morza. Od tej pory mała Syrenka wiedziała już, gdzie mieszka młody książę. Każdej nocy siadywała na pałacowych schodach i wpatrywała się, jak gaśnie światło w książęcej komnacie. Z dnia na dzień coraz bliższy stawał się jej ludzki świat. Pragnęła go poznawać, bo wydawał się jej po stokroć bardziej interesujący niż jej podmorska kraina, która choć była piękna, to nie miała pachnących kwiatów, promyków słońca i nie było w niej księcia o kruczoczarnych włosach. Mała syrenka zazdrościła ludziom bardzo, że mają duszę, a syreny, choć żyją nawet trzysta lat, po śmierci zamieniają się w pianę morską. — Dlaczego my nie mamy duszy? — tak bardzo nie chcę stać się morską pianą. Oddałabym wszystko, aby tak jak ludzie udać się po śmierci do nieba. Czy naprawdę nic nie można zrobić? Nie, chyba, że pokocha cię jakiś człowiek, ale pokocha tak mocno, że świata poza tobą nie będzie widział. Wtedy odda ci kawałek swej duszy. I będziesz dopuszczona po śmierci do niebiańskiej krainy. Następnego ranka, kiedy wszyscy jeszcze spali, mała syrenka wypłynęła na powierzchnię i udała się do starej czarownicy, o której słyszała w nocnych pogawędkach rybaków. Wiedźma mieszkała w chatce na błotnistej plaży. Była stara i brzydka, ale znała zaklęć całe mnóstwo, a każde z nich miało ogromną moc. Chcesz się pozbyć rybiego ogona i mieć tak, jak ludzie dwie nogi? Mogę tak uczynić. Będziesz się wszystkim ludziom wydawała najpiękniejszą istotą, jaką widzieli. Zachowasz swój lekki chód, ale przy każdym kroku będziesz czuła straszliwy ból, jakbyś stąpała po rozbitym szkle. Pamiętaj także, że już nigdy nie będziesz mogła być z powrotem syreną, nigdy już nie ujrzysz swych sióstr i ojca. Tak, zniosę to wszystko. Czarownica dała syrence magiczny wywar, a gdy tylko dziewczynka zanurzyła w nim usta, poczuła ból przeraźliwy i zemdlała. Kiedy następnego dnia pierwsze promyki słońca zbudziły omdlałą syrenkę. Ujrzała pochylonego nad sobą młodego księcia. Chłopiec zaprowadził ją do swego pałacu, tam kazał przybrać w jedwabie i przyprowadzić do swej komnaty. Od tej pory syrenka nie odstępowała księcia na krok i tańczyła dla niego tak pięknie, że wydawała się płynąć po parkiecie, a nie kroczyć. Za każdym razem, gdy jej stopa dotknęła ziemi, czuła ból ogromny, lecz Uśmiech słodki nie znikał z jej ślicznej buzi. Pewnego dnia smutny książę powiedział do małej Syrenki: Jesteś mi najdroższa. Przypominasz mi pewną dziewczynę, która tuliła mnie czule, gdy mój statek poszedł na dno. A ja, omdlały, leżałem na plaży. Uratowała mi życie. Jest jedyną istotą, którą mógłbym pokochać. Szukałem jej w całym królestwie, ale ślad po niej zaginął. Lecz oto rozeszła się wieść po królestwie, że młody książę ma się żenić z piękną zamorską królewną. Wraz z Syrenką wyruszył książę na spotkanie żony. Tego małżeństwa pragnęli z całego serca jego rodzice, lecz książę wciąż myślał o dziewczynie z plaży. Kiedy przybyli na miejsce i chłopiec ujrzał przyrzeczoną mu księżniczkę, zanim mówił z wrażenia. Przed nim stała ta sama dziewczyna, która przed rokiem pomogła mu powrócić do życia. Nie wierzę własnym oczom! Spełnił się mój sen. Odnalazłem cię, najdroższa. Nie chcę zwlekać i już teraz o rękę cię proszę. Z pewnością książę był najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi, trzymając swoją wybrankę w ramionach. Następnego dnia odbył się uroczysty ślub. Mała Syrenka zamieniła się w pianę morską, która delikatnie muskała marmurowe schody pałacu, skąd niegdyś wypatrywała światła w komnacie księcia.